Ya, mpok mah dah urusan ade dikalahin pun sao. Cepetan po lamarin. Aduh, mpok mah kagak ngerti banget dah. Udah kagak nahan nih, Po. Mendingan juga lu makan sono. Ya, Po, timbang urusan makan mah gampang. Berapa susahnya sih timbang nyuap. Tun, ayo Tun, cepet Tun, mau bareng nggak? Hah? Mau bareng? Tun, jadi bareng nggak? Ya. Ya, Tun pergi dulunya. Karyo juga maknya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nunun, Nunun. Lah, emangnya Nunu mau pergi kemana? Saya mau ajak, Po. Ajak kemana? Saya mau ajak narik, Po. Jadi kenek. Ya kagak, dia mah duduk di samping saya. Bisa deketan kan? Demi, Po, demi. Ah, lo dari kemarin dema demi dema demi. Demit kali. Mas, nanti pulangnya jam berapa? Gampang, mau bingung sendiri, mau pulang jam berapa juga bisa aja. Ayo, ayo. Bu, saya mau diajak Mas Mandra sebentar ya. Iya, Neng. Ayo, ayo. Jalan duluan, Bu. Jadi Mas Mandra menyuruh maknya ngelamar Nunu. Iya. Waduh, rak tenan toh. Waduh, kalau begitu kita mesti harus cepet-cepet, Tun. Gimana? Dirimu mau nggak menikah sama diriku? Ayo jawaban, Tun. Jawaban, toh, jawaban. Hah? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kalau begitu aku mesti harus cepet-cepet dan siap-siap, Tun. Siap-siap apa sih? Ya, ya siap-siap segalanya, toh. Siap mas kawin. Pokoknya siap semuanya. Gimana, gimana? Tun, Tun. Pokoknya hari ini aku ada janji, ya toh, sama orang Turki. Bisnisku sekarang tambah maju, Tun. Orang Turki. Heeh. Orang Turki itu termasuk orang asing. Oh, turis. Bukan turis. Orang Turki. Wong itu malah kepingin ngajak kerjasama barang-barangku, batikku, itu diekspor impor ke Turki itu. Malah mau disebar ke Timur Tengah. Gimana? Modalnya gede dong, Mas. Yang modalin sana, bukan aku. Aku cuma dikasih saham. Saham tahu nggak? Saham itu join. Nah, bu aku pokoknya dikasih saham ngono kok, gitu. Nah, kalau nanti bisnisku sudah lancar, kamu tinggal berdoa saja, ya toh? Supaya kamu berdoa nanti masa depan kita itu sukses gitu loh. Gimana? Ya, Kamu setuju nggak? iya. Setuju ya? Lah, itu malah begini tuh. Orang Turkinya itu kepingin pakai merek nama saya. Nama Mas Karyo? Oh. Kok nama Mas Karyo? Aku sendiri nggak tahu kok. Kok dia tuh kepingin pakai namaku tuh bagaimana? Pakai nama Mas Karyo Collection. Gitu. Supaya orang Turki dan orang Timur Tengah itu ngerti kalau betul-betul batik ini asli dari Jawa gitu. Gimana? Bagus kan mereknya Mas Karyo Collection. Aku bisa terkenal di Turki, kamu bisa piknik ke Timur Tengah. Loh, piye? Nah, kalau begitu, sekarang kamu cepet-cepet tak antar ke tempatnya Bu Susi, ya toh. Aku tak nemuin Ahmed. Ahmed Heeh, siapa? Ahmed, namanya orang Turki itu Ahmed, Ahmed, Ahmed sopo ya? Pokoknya Ahmed, panjangnya aku nggak ngerti, aku panjang namanya panjang banget kok orang Turki itu. Nanti barangku tuh diekspor, terus dia tuh ngimpor gitu kok, ya. Kamu ke tempatnya Bu Suci, ya. Aku kan mau nemuin Pak Ahmed. Iya. Iya, dong, yuk. Ya, ya, cepet ayo. Ayo. Tahu kan dia orang kayak apa? Iya. Halo? Halo, halo. Halo, Sari. Kan masih kali nih. Halo. Halo. Mas, denger nggak? Eh, suaranya. Halo. Halo, Mas denger Mas, dengar, udah. Ah. Ya gimana tadi? Ah. Ih, enggak apa-apa, Mas. Malah Sarah yang makasih, Mas Ari masih mau nelfon Sarah. Iya. Oh ya? Kapan Mas Ari mau ke rumahnya dulu? Oh, ntar malam. Duh, kayaknya enggak tuh. Enggak. Oh, maaf. Terus? Oh gitu. Oh ya udah. Iya. Tapi Mas Ari jangan bilang loh sama dia kalau nelpon saya ya. Bisa kacau ntar. Iya. Ya udah. Ah. Oke, gitu aja Mas ya. Ya, kasih. Dadah. Tante, Sarah jalan dulu ya. Eh, kamu nanti pulang ke rumah atau nginep di sini? Hidup sini deh kayaknya. Boleh kan? Boleh, nggak apa-apa. Tante malah seneng kamu nemenin. Tapi papa mama kamu marah nggak kalau kamu sering nginep di sini? Ah, marah juga nggak apa-apa. Jangan gitu dong, Sar. Yaudah, Sarah jalan ya. Iya. Eh, Sar, Ya, kamu udah ketemu Sido? belum. Dah. Ya. Sarah ada, Bi? Wah, baru saja pergi. Kemana? Ya nggak tahu, Pak. Masa nggak tahu. Ya soalnya Non Sarah nggak bilang apa-apa, Pak. Tante Silvi ada? Ada di dalam. Mari silakan masuk. Nggak usah. Salam aja sama Tante Silvi ya. Oh, Roy iya, Pak. datang. Ya. Sudah siang begini, Nunung belum pulang ya, Bu Lela? Nggak tahu tuh, Pak. Sebentar lagi kali. Eh, Pak Bendot. Hmm? Sakitnya udah baik. Sudah, Bu. Kalau wong disuntik kok masa nggak sembuh. Sama dokter itu suntik dua kali ya. Bocah ki neng endi to ya kok wis tanpa mulih iki. Wah. Mas, ini berhentinya lama ndak ya? Ah, enggak. Cuma nungguin mesinnya adem. Emang kenapa sih? Enggak, kalau lama saya tak jalan kaki aja ya, Mas. Waduh, jangan dong. Sebentar, dikit lagi juga dingin. Saya kira lama. Enggak. Hati gue udah mantep, Nap. Daripada gue menderita jadi bini muda, mendingan gue minta cerai aja deh. Udah pikirin matang-matang belum? Udah gue pikirin yang matang-matang. Kalau saya nanya, boleh nggak? Boleh. Ntar situ di Jawa sono punya pacar lagi. Enggak. Yang benar nih. Iya, bener. Kalau gitu saya Saya kenapa? malu ah. Ntar aja ah. Belum. Emangnya udah kagak ada jalan lain, Roh? Nap, no, platnya Bang Mandra. Kesana yuk, cepetan tenang, jalan yuk. Iya, sebentar ya. Mau kemana? Mau buka mesin supaya businya cepet adem. Oh, iya. Ya. Gawat. Kok nggak jadi dibuka? Udah dingin, udah dingin. Bang Mandra! Neng, ditungguin Pak Bendot. Iya, Bu. Iya, katanya Pak Bendot mau pulang ke Jawa. Pulang ke Jawa? Iya, tapi sih tadi udah mau jalan tuh. Saya suruh nungguin Neng sama Mas Karyo. Bukan apa-apa, Neng. Takut kesasar. Bener, Pok. Jangan sampai dia nyasar lagi. Ntar kalau dia nyasar, saya lagi yang disalahin. Dulu kan Pak Bendot pernah nyasar, Nung. Piye toh Pak Bendot ini? Kok malah mau pulang ke Jawa? Sekarang di mana Pak Bendot, Bu? Di belakang, apalagi tidur kali. Kalau gitu saya permisi dulu ya, Bu. Iya. Ntar kalau ada apa-apa, ya, kedagai bumi 3 kali, Mas Mandra datang. Iya toh. Ra, Hah? lu kagak nari? Ya, makan dulu, Pok. Ntar juga saya berangkat lagi. Nih. Kok lu udah nyetor? Daripada saya belum nyetor, ntar dianggapnya saya jalan-jalan doang sama si Nunung. Lu kagak deh, Dra. Tapi tumben aja lu gini hari udah nyetor. Mana banyak lagi? Ya. 20.000 ya? Ya, itu mah kecil, Pok. Yang namanya rezeki. Jangan pun baru timbang 20.000, semiliar saya dapat. Semiliar? Iya. Di zaman sekarang, Pok, yang namanya nyari duit semiliar 2 miliar kalau saya mau gampang, gampang. Alah, lagu lu. Emang semiliar itu berapa sih? Ya semiliar itu banyak, Pok, seabrek-abrek. Nah iya, seabrek-abrek itu berapa duit? Ya seabrek-abrek itu banyak. Lah ditimbang aja berat. Pokoknya 1 miliar itu bertumpuk-tumpuk. Udah dah, 1 miliar dah gitu. Eh iya, Pok. Omongan saya yang semalam bagaimana tuh? Urusan apa? Ya, kalau urusan saya aja gampang banget dilupain. Itu tuh urusan yang demi. Nunung. Iya, Pok. Daripada saya nanti jadi perjaka tua. Cepetan dong, Pok, kawinin saya nih. Duh, udah kagak nahan nih. Pok. Eh, lu kagak lihat nih, gua lagi repot. Dia ntar aja deh ah. Ya, empok mah dah. Urusan ade dikalahin pun sao. Cepetan Pok lamarin. Aduh, empok mah kagak ngerti banget dah. Udah kagak nahan nih, Pok. Mendingan juga lu makan sono. Ya, Pok, timbang urusan makan mah gampang. Berapa susahnya sih timbang nyuap. Tapi urusan omongan saya yang semalam bagaimana nih? Ya, Pok. Bayangin, rezeki dia hebat banget, Pok, sama saya. Bagus banget, Pok, si Nunung rezekinya sama saya. Bayangin, dia selama ngikut narik oplet sama saya, yang naik bejibun, berebut. Tuh, dua kayak gini, 20 ribu udah dapet. Bayangin. Eh, Dra, tadi lu bilang rezeki lu. Nah, sekarang lu bilang rezekinya si Nunung. Ya udah dah, pokoknya rezekinya berdua. Makanya cepet bener saya nikahin sama dia. Jangan sampai dia diserobot orang. Tuh, begitu. Dra, lu ngebet kepengen kawin boleh-boleh aja. Tapi jangan seenaknya dong. Lu bilang dulu sama Babe. Gua disuruh ngelamar. Ntar kalau Babe marah gimana? Coba ayo, gimana? Aduh, Pok, kalau urusan udah nyangkut sama dia, pakai ngelaporan sama dia, apa juga jadi kacau, kacau dah. Kacau gimana? Lah, Empok inget nggak tadinya? Pernah kan saya minta dilamaran sama si Menaro? Lah buktinya, dilamarin kagak, diusir saya. Udah jangan dah. Lu nggak boleh begitu lu. Orang tua lu langkain. Deh, mendingan makan sana aja deh ah. Ntar narik. Kawin, Narik. narik mulu dah. Mimpi mulu gua.